Mayada usa nga inghan kadang kay ano nga diri lang kita magpuro kaya ka kaya naman aton indipirensya maupay gudong taon aton ginurus tulyahan kita daw laini nga aton kamutan sugad man hindi waray kabuwasan waray na ba Diyos nga katalwasan Diyos na lang ang labi hindi nga maaraw sige na o kabuktuan na puro sana kita kay ang unusan palalawgan na pa babasta kaluyuhan kagugupan masira ka kay alam raghal kakalwasan aari na uyak ang kabataan hasulod na eskwelahan ang humayun katbari damo kay palayma mga hulihan katamsihan hasulod kakalibayan kamurayawan kauswagan hingyapkan nga tanan sige na o kabuktuan maurusan na kita kay ang unusan palalawgan na pa papas na kaluyuhan kagugupan masira ka kay alam rakan kakalwasan aari na berbotang basi higustuhan inintahap-tahap basi hitikangan kay di na maantos siningatiyan handa mo nga karo kayakan bahal nga tuba bahal na manunawit diri nangungukul diri good mabait matinaw na tubig bagay gulan kapait nalapnoy habot-ul diri good na hapit padis ang paksyong alinaga sinumba nga hasa-hasa hinarangan nga sausawan im-im naglamsipin hungkana aber botang ibasi higustuhan inintahap-tahap basi hitikalan kay di na maantos siningatiyan handa mo nga karo kayakan tagay na bangkero tagay na ayaw balito o kaya ito imo pagpalakat matinaw daw tubig bagay gulang kapait nalapnoy habot-ul diri good na hapit
Madismara sa nga sumsuman, bis mag-irig numit mag-ada, diyan mag-ilog pintukada, bisan kunan nga hugada. Abir botang ipasihid gustuhan, ining tahap-tahap basihid ikaman, kay di na maantos siningat diyan, handa mo nga karo kaya ka. Tagay na bangkero, bagay na ayaw palipat, upaya ito imo pagpalakat, pag-ikmat nan ayaw mahuwa.